Croeso I bodlediad Atlético Hansh y Gic Rydd, cyfle I chi ddweud eich dweud gyda fi Sioned Dafydd, a mae'n gwestai arbennig ni heddi yn bendant yn mynd I cael y cyfle I ddweud ei ddweud ar ôl, be allai ddychmygu, sydd wedi bod yn wythnos eitha bysi iddo fe. Mae fe wedi rhoi bach o sioc I gefnogwyr pêl-drod Cymru, a mae un o fe wedi bod dros Twitter I gyd wythnos me. Osian Roberts, croeso! Diolch yn fawr iawn, Sioned, sut wyt ti? Good, very, very good, diolch. Croeso I studio Atlético Hansh fyd. Diolch yn fawr iawn, neis iawn. Wel, yn amlwg mae rhaid ni ddechrau dy'r stori enfawr sydd wedi torri wythnos un. Ti newydd adael dy rôl dy tîm pêl-drod Cymru. Newydd gael dy benodi fel cyfarwyddwr technegol tîm pêl-drod Foroco. Mae rhaid ni ddechrau fan Osian. Ble ddath y penderfyniad I ddechrau? Ie, dipyn o surprise, sa'ch ti'n siarad efo fi rhyw bythefnos yn ôl, fysa ddim byd o'r fath ar y gorwel. Nath o ddigwydd yn sydyn iawn. Gwahoddiad gan y llywydd y Gymdeithas Bêl-droed yn Foroco, fi'n I gweld nhw ac a sgwrs, a wedyn nath pethau ddatblygu'n sydyn iawn o hynny. Felly, oedd o'n surprise I bawb, dwi'n meddwl, ond oedd o'n surprise I mi na hefyd rhyw bythefnos yn ôl pan bethau ddechrau datblygu. Ie, so dyw hwn ddim wedi bod yn rhywbeth hir dymor sydd wedi bod yn adeiladu lan, mae hwn literally newydd kind of ddigwydd. Ie, hollol, yn y bythefnos ola, dyna pam fyddai wastad yn dweud, mae'n anodd iawn cynllunio yn y byd pêl-droed. Ti'n bod lle ti'n mynd nesaf, beth yw'r cam nesaf. Dwi roed wedi gallu gwneud hynny, a mae hwn yn esiampl wych o pam, oherwydd ti byth yn gwybod beth sy'n rownd y gongol. Wrth gwrs, mae yna wahanol sefyllfaoedd wedi bod, ond ar hyd y blynyddoedd, pan mae yna gyfleoedd wedi bod, ydw I wedi ffeindio yn anodd iawn cyrraedd I ffwr o'r wrth Gymru, ac ond y tro yma, bod yn wirioneddol gyffroes am y cyfle yma ar sefyllfa yma, dwi yn ei felly bod ti wedi bod yn benderfyniad eithriadol o anodd ar sawl lefel, yn teimlo mai dyma ddyr amser cywir I mi fod yn cymryd her newydd ymlaen. Ie, so ti'n ei ddweud pa mor anodd oedd y penderfyniad. Dy fe hwn yw'r penderfyniad naturiol, y cam naturiol nesau ti'n credu yn dyrfa? Wel, toedd o ddim bythefnos yn ôl. Dwi wastad wedi bod yn lwcus. Dwi wedi codi bob bora yn gyffroes am yng ngwaith. Dwi wedi bod yn byw y freuddwyd, os leci di. Dwi wastad wedi bod yn deud pan dwi'n mynd ar hyd a lled Cymru. Mod I ddim hefo gwaith mewn gwirionedd, plesar a gwaith yn un. Felly, ti bod os bysa'r cyfle yma heb ddod yn ffori, fyswn ni'n parhau I fod yn codi bob bara ac yn edrach ymlaen ac yn awyddus I fynd i'n waith, oherwydd dwi wedi mwynhau yn rôl efo Cymru yn eithriadol, byw y freuddwyd, o fod yn gwasanaethu Cymru yn y byd pêl-droed am flynyddoedd maith. Gwneud hynny mwyn datblygu'r gêm yng Nghymru, gwneud hynny I ora yng ngallu. Ac wrth gwrs yn ystod y 9 mlynedd dwytha wedi gwneud union yr un fath efo'r tîm cenedlaethol, felly toedd gen I ddim dyhead I fod yn symud, nag yn newid trywydd oherwydd o'n i'n byw y freuddwyd, ond fel o'n i'n deud yn y byd pêl-droed, ti byth yn gwybod yn iawn beth sy'n rownd y gongol. Ac fel o'n i'n deud, rownd y gongol yma, oedd yna rhywbeth, ti bod, oedden ni wir yn teimlo cyffro amdano fo, ac yn teimlo, cyfle I fod yn cael her newydd. Cyfle I fi ni gael bach o hael yn Foroco fyd. Ie, wel, mae hynny'n help, ti bod, ond mae'n wlad brydferth, mae yna strwythyr da yna, o ran, y peth cyntaf di, mae o'n benderfyniad proffesiynol. Mae yna strwythyr da yna, mae yna gyflistera da yna. Mae nhw wedi cael amser calad yn ddiweddar, y tîm cyntaf ddim wedi gwneud yn gret yng Nghwpan Affrica yn yr ha. Y tîm ifanc ddim wedi bod yn qualifio yn y blwyddyn ola. Felly, cyfle drwy'r llywydd I fod yn mynd yna ac yn ail ddechrau ac dechrau adeiladu reit o'r gwylod I fyny. A dyna'r math o brosiect dwi'n lecio. Mae yna chwaraewyr da yn y garfan. Felly, mae yna gyfle dim yn anhebyg I be nes I ffendio pan ddeis I mewn i'r swydd efo Cymru rai blynyddoedd yn ôl. Felly, mae'n eitha tebyg o ran hynny, ond oherwydd, ti'n bod, mae'n wlad newydd, cyfandir newydd.
Dill gwahanol, chwaraewyr gwahanol, math yna beth yn weithio yn dyrfa, ti'n gorfod gwneud penderfyniad, ti'n bod, wyt ti eisiau rhywbeth gwahanol yn dy fywyd a profiadau gwahanol. Pan o'n i'n 4 ar 15 oed, eisiau America am 8 mlynedd, a mwynhau'n hun yn eithriadol. Nes i feddwl, rioed feddwl sy'n ni'n aros cyhyd yng Nghymru, a dwi wedi gwneud, ond dyna pam dydy cynlluniau ddim weithio yn dod yn reality. Ond wedi mwynhau bob eiliad, wrth gwrs yma yng Nghymru, ac a rwan yn cael cyfle i fynd i gyfandir hollol wahanol, profiadau gwahanol, ac gwneud hynny cyn mod i'n mynd yn rhy hen fel pe bai. Achos mae hwnna rhywbeth i ti'n teimlo'n gryf iawn amdano yw mynd dramor i gael profiadau. Ni'n gwybod i ti'n fan mawr o chwaraewyr ifanc Cymru, eitha Ampydw enghraifft, byddai'n ware yn yr Almaen. Mae hwnna'n bwysig iawn i ti'n gyfer? Yndi mae oherwydd ei chwaraewyr, mae'n datblygu, da ni wedi gweld Matty Smith yn yr iseldiroedd blwyddyn dwytha, a gymaint nath o elwa o hynny. Yr un fath i chwaraewyr, ac yn yr un modd i hyfforddwyr, ac dwi'n licio gweld hyfforddwyr yn mynd i wledydd eraill i ddatblygu hunan. A hefyd i agor y drws i eraill yng Nghymru fod yn cael profiadau tebyg. Felly, ar yr un pryd, mod i'n pregethu hynny i chwaraewyr ac i hyfforddwyr, mae'n bwysig weithio bod chdi'n dangos drwy esiampl. Felly, mae'r cyfle yma yn gyfle i mi hefyd fod yn agor drws i hyfforddwyr eraill yng Nghymru ar y cyfandir yn Affrica. Achos y gwirionedd yw, ni'n gweld lot o reolwyr o Sbaen, o'r iseldiredd, o'r Almaen, ond ni ddim yn gweld lot o reolwyr o Gymru yn gweithio tramor nag ni ar hyn o bryd. Chydig iawn, a ti'n bod, dyna be oedd un o'r pethau nes i elwa fwyaf ohonyn nhw pan nes i allan i'r America yn yr 80au, oedd, ti'n bod, agor dyn lygad i, ti'n bod, i be sydd allan. A dydy pêl-droed ddim yn dechrau a gorffan ym Mhrydain. Mae pawb yn meddwl oherwydd y Premier League yn fyma ar yn stepan drws ni. Mae fyma mae pêl-droed yn bodoli, ond mae yna pêl-droed da o safon, cyngreiria da, gwledydd da, ar hyd a lled y byd, ac mae'n bwysig i mi i fod yn ehangu gorwelion. Felly, cyfle i wneud hynny, fel o'n i'n dweud, cyn mynd rhy hen, pan wyt ti'n 4 ar 15 oed, oedden ni'r cyntaf i fynd ar ysgoloriaeth bêl-droed o Gymru i America. Oedd hi'n hawdd, ti'n llawn egni, brwdfrydedd ac yn y blaen. A fel ti'n mynd yn hun, efallai fod chdi'n mynd yn llai mentrus ac yn y blaen. Felly, oedd yn bwysig i mi fod yn pwsiad yr gorwelion yna eto, ac a bod yn fentrus, ac a trio rhywbeth gwahanol. Felly, gan i weld sydd eithi, ond yn sicr, y peth mwyaf ydy, fel o'n i'n dweud, bod yn anturus, trio pethau gwahanol, a nid aros yn dyfylltu'r sgwar ac yn dy comfort zone. Weithio, mynd allan o dy comfort zone a gweld sut ti'n gallu ymdopi. Yn sicr. Mae rai fi ofyn, ers i'r stori dorri, mae lot o gefnogwyr, lot o bobl wedi bod yn meddwl, beth yw'r reswm pam, tu ôl y penderfyniad, mae lot o bobl yn amlwg wedi sôn am Ryan Giggs a dy rôl di o fewn y tîm cynta, beth sydd dy ti i weid am popeth? Dim byd negatif o gwbl. Mae yna nifer o bobl gwybodaethon wedi trio darllen rhwng y llinella. Mae'n syml iawn, tos a ddim byd rhwng y llinella. Mae'n syml iawn, sefyllfa positif tu hwnt. Oedd Ryan yn siomedig pan oedden ni'n torri'r newyddion iddo fo, mor fuan ac oedden ni'n gallu wythnos dwytha. Ac yn ddiolchgar am bob dim dwi wedi drio wneud i'w helpu o. A fi'n yr un mor ddiolchgar am y cyfle hefo Ryan. Dwi wedi mwynhau bob eiliad efo Ryan fel neis i hefo Gary Speed a fel neis i efo Chris Coleman. A toedd yn rôl i ddim llai. Mae yna rei yn trio dweud bod bod Ryan wedi dod ag Albert Swivenberg i mewn ac felly fod yn rôl i'n llai. Tos a ddim byd sydd yn bellach o'r gwirionedd oedd yn mewnbwn i mewn. Union yr un fath ac yn noled swydda fi. Felly, wrth drio ffeindio rhywbeth negatif yn anffodus. Tos am stori yna, tos am drama. Dim ond newyddion da o ran bod ni wedi cael amser gwych efo'n gilydd. Ac fel o'n i'n dweud, os bysa'r cyfle yma heb dod ger bron, mi fyswn ni'n
codi bob bora yn edrych ymlaen i fy swydd efo Ryan a trio cael y tîm cenedlaethol i fod yn ennill gema. Felly dwi'n gadael ar drothwy cyfnod hynod o bositif i'r tîm cenedlaethol. Oedd yn gwneud ti'n benderfyniad eithriadol o anodd. Ond oherwydd dwi wedi tyfu fyny, dwi'n wedi tyfu fyny, mae'r plant yma wedi tyfu fyny. O dana fi, yr hogia yma sy'n dod drwan i mewn i'r tîm cyntaf genedlaeth ifanc yma. Felly dwi'n meddwl y byd ohonyn nhw. Ac yn abod bob un yn nhw ers blynyddoedd maith yn dda a'i rhieni, a'i teuluoedd ac yn y blaen. Felly mae'n amser anodd i fod yn cerdded i ffwr. Ond ar yr un pryd, dwi'n teimlo mod i'n cerdded i ffwr ar drothwy rhywbeth special i'r tîm cenedlaethol, sydd yn golygu mod i'n gadael y swydd mewn sefyllfa dda, a bod na fwy ddod. Ac oherwydd hynny, dwi'n teimlo mod i wedi chwarae'n rhan, ac dwi'n gallu gadael ar yn herma yn hun, yn yn amser yn hun, pan dwi'n penderfynu mynd. A mae hynna weithio yn gallu bod yn bwysig. Mae pawb efo'i sell-by date, a nath fi ddim cweit cyrraedd. Felly ges i adael ar yn herma yn hun, a mae hynna'n yn bwysig i mi. Ie, nes ti weid yn y tweet, nes ti roi mas, o ti'n teimlo'n barod i gael swydd y tîm cynta. Eto mae lot o bobl yn gweud falle na'r reswm pam i ti wedi gadael. Ond fi'n credu ti gytuno, os taw hwnna oedd y gwir, bydde ti wedi gadael yn syth bein ar ôl i ti byd o cael y swydd? Wrth gwrs, os oedd gen i unrhyw broblem ag negatifrwydd tuag at y penderfyniad, yna wrth gwrs fyswn i wedi gadael bryd hynny, neu o leia wedi rhoi gorau i'r tîm cenedlaethol a cario ymlaen fel cyfarwyddwr technegol. Oedd gen i'r dewis i wneud hynna, ond yn dilyn sgwrsio efo Ryan, mae penderfyniad y gymdeithas oedd bod Ryan yn dod i mewn, a fedrau llwyr ddall hynny. Ond hynny ddim yn golygu mod i ddim yn barod, a di ddim chwaith yn golygu mod i ddim yn meddwl bod Ryan oedd y person iawn, ac y person cywir i symud beth ymlaen. Felly, dwi wedi mwynhau, fel o'n i'n deud, y profiad efo Ryan. Mae Ryan wedi bod yn wych, ac gobeithio mod i wedi bod yn wych iddo fo. Felly, fel na ma pethau, di bob dim ddim yn mynd o dy blaid i mewn bywyd. Mae yna benderfyniadau anodd yn cael ei gwneud. Ac oherwydd hynny, wyt ti'n gwneud penderfyniad, wyt ti'n cario ymlaen efo dy waith, neu ti'n symud, neu beth bynnag ti'n gwneud. Mae pobl yn ei gyrfaoedd yn gwneud hynna dros amser. Ond oeddwn ni'n dal i fod yn gwneud yn union beth o'n i'n wir fwynhau i wneud, ac yn llwyr fwynhau hynny, a dwi ddim am eiliad wedi edrych tu allan am unrhyw swydd wahanol. A dyna wrth gwrs fyswn i wedi wneud os byswn i yn anhapus, ond nath hynny rioed ddigwydd, ac o'n i bai, fel o'n i'n deud, fod Foroco wedi cnocio ar y drws. Yna'n sicr fyswn i wedi bod yn gobeithio ac yn edrych ymlaen i'r 10 mlynedd nesaf yma fel cyfarwyddwr technegol, a gobeithio efo'r tîm cenedlaethol hefyd. Felly, fel o'n i'n deud, ti byth yn gwybod beth sy'n rownd y gongol. Ond y peth oedd yn sicr i mi oedd mod i wedi llwyr mwynhau bob eiliad o'n rôl fel cyfarwyddwr technegol ac fel is-reolwr y tîm cenedlaethol. Credu cwestiwn arall lle mae pobl yn wyndran yw pam gwlad a nid clwb falle? Ie, cwestiwn da. A sa ti'n siarad fo fi 2 wythnos yn ôl, allan y clwb fysa fo wedi bod. O'n i'n eithriadol o agos. Ond i fod yn is-reolwr yn un o'r clybiau mwyaf yn yr uwch gyngrair. Ond nes i benderfyniad i beidio, gan feddwl mod i isio aros yn y rôl yma. Felly, mae'r math yna o gyfleoedd yn dod o dro i dro. O'n i'n agos iawn yr ha yma. Ond y penderfynu yn y diwedd aros. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'r cyfle yma'n dod, a wedyn wyt ti'n pwyso a mesur y cyfle pan mae'n dod, a wedyn gwneud penderfyniad. Ac amser a ddengis ydy'r penderfyniad cywir. Amser a ddengis, ti'n bod, mae gen i gytundeb 5 mlynedd, pa mor hir fyddai drosodd yna, neu rhywle arall, ac amser a ddengis, a ddoi yn ôl rhyw ddwrnod. Ond, y math yna o benderfyniadau, mae rhywun yn bwyso o mesur, ac dod yn agos iawn, yr ha mae fynd i glwb mawr yn y diwedd, ffeindio'n anodd i gerdded i ffwr oddi wrth Cymru unwaith eto.
Ond, fel dyn ni'n dweud, yr cyfle yma i fod yn byw mewn gwlad wahanol, agor fy ngorwelion, profiad anhygol i mi a gobeithio i'r teulu math yna beth yna pam lai. Llai ofyn pa glwb? Neu ydy hwnna'n... Okay. Pa glwb oedd e? Gei di ofyn. Na, mae'n hollol anheg, mae'n hollol anheg i ddeud. Digon wir. So, yn edrych mlaen i Foroco, ydy'r job mynd i fod, o ran y sefyllfa, ti'n mynd i fod yn byw mas yna llawn amser, i ti'n mynd i fod yn... Ond sicr, ie. Dwi isio byw yn y wlad oherwydd dwi ddim yn lecio a choelio mewn, ti'n bod, just dropio mewn bob hyn a hyn. Dwi isio dysgu am y wlad, cyfle i fod yn ail ddysgu fy Ffrangeg ac yn y blaen, di dechrau'n barod. Felly, just isio bod y profiad yn un llwyr. Ac wrth gwrs, dwi'n meddwl bod o'n bwysig pan wyt ti'n gweithio i wlad, bod chdi'n byw yn y wlad. Ac yn sicr, mae hynna'n bwysig i mi, dwi isio dangos hynny, a dwi isio boddi yn llawn, yn ffabric y wlad. Felly edrych ymlaen i wneud hynny, a dyna pam mae o'n brofiad mor gyffroes. Fysa mynd yna gwneud y swydd a hedfan ôl ymlaen. I fod yn onast, yna ddim yn apelio i mi. Rhan fawr o'r apel ydy boddi yn ffabric y wlad. Ydy'r tîl mynd i ddod mas? Ydy, wel, mae'n merchaid i wedi tyfu fyny, maen nhw'n brifysgol, a pethau felly fydden nhw'n dod allan cyn gymaint as i bosib, bydd y wraig yn dod allan hefo fi, wedyn trio perswadio mam a dad i ddod drosodd cyn gymaint as i bosib. Felly, just cyfle i bawb yn y teulu fod yn cael rhan o'r profiad yna. Felly, fel o'n i'n dweud, mae'n bwysig os i fod yn gwneud y swydd yma, mod i yn rhan o'r wlad a ddim yn just fflio mewn ag allan. Felly edrych ymlaen i'r profiad yna. Dy fe'n Rabat neu Marrakesh neu ble? Byw yn Rabat, yn y brif ddinas. Mae'n ddinas hyfryd. Dwi wedi bod i Marrakesh o blaen, dwi wedi bod i Casablanca, dwi wedi bod i Agadir. Marrakesh yn joyous i Marrakesh, fel yn briliant. Dy'r tŵr mawr ar sgwad, yr anifeiliad i'r. Yndi, anhygol. Felly edrych ymlaen i fod yn, nid yn unig mynd rwan i, wedi bod ar wyliau, ond rwan gallu byw yn rhan o'r wlad. Felly, dim gobeithio bydd o'n brofiad positif eithriadol ac fe'n amser i ddod gallai edrych yn ôl ac fel rhan o'n ngyrfa pêl-droed, mod i'n gallu edrych yn ôl ar amser arbennig yn America, ffrindiau agos gen i oherwydd hynny yna. Da ni'n dal yn gweld yn hynna'n yn gyson. Ac wrth gwrs, cyfnod anhygol yma yng Nghymru. A gobeithio am amser i ddod, fyddai'n gallu edrych yn ôl ar yng nghyfnod yn Foroco, yr un mor felys. A lot o cwscws David yn Foroco. Lot o fwyd. Right, okay. Dwi eisiau rhestr gen ti. Nawn ni just, kind of edrych nôl mach ar dy yrfa di gyda Cymru, yn amlwg am y mywyd cyfan i ti wastro di bod na. Achos yn oedran ni. Pa mor, falle, anodd ti'n credu falle bydd os i ti'n mynd nôl i watcho'n gemau, i ti'n mynd i welisie'r profiad o fod yn y stadiwm a fod yr tîm? Wrth gwrs, dwi wedi bod yn siarad efo rai o'r hogia yn y dyddiad dwytha yma. Ac yn anffodus, gwylio bell fyddai am sbel. Ac wrth gwrs, mae hynna'n mynd i fod yn anodd, oherwydd yn chwaraewyr i ydyn nhw, os leci di. A ti eisiau bod yn rhan o hynna. Ac y peth ni frifo mwyaf, mae'n siŵr ydy pa mae'r gêm nesa'n dod, a mae'r anthem yn cael ei chwarae ac fydda i ddim yn ar ochr y cae, yn gwynebu'r chwaraewyr ac bob tro dwi wedi bod yn hynod o emosiynol, bob tro mae'r anthem wedi cael ei chanu a dwi'n siŵr dros 90 o weithio, mae'n debyg dwi'n siŵr faint o gema, ond bob tro yr un emosiwn yn anhygol, y balchdar o fod yn enna efo'r chwaraewyr, yn canu a gwynebu'n gilydd ac yn y blaen ac mi fydd o'n deimlad od mod i ddim yna wrth gwrs, ond fydd o'n anodd, ond ti'n gorfod gwneud penderfyniadau yn dy fywyd. Ac,
dwi'n siŵr pryd fyddai'n gweld nhw'n fyw eto. Gobeithio bydd hynny yn yr Euros. Fysa hynny'n neis. Ac mae jyst, ti'n bod, mae pethau'n symud yn ei blaenau. Mae'r chwaraewyr ifanc, y to ifanc yn dod i mewn. Mae yna newid yn digwydd yn y garfan. Mae'n grŵp newydd, nucleus newydd ac yn y blaen. Ac mi fyddai yr un mor falch o'i gweld nhw'n llwyddo ac oeddwn ni pan o'n ni'n rhan o'r tîm yna. Felly, jyst gobeithio'r gorau iddyn nhw wrth gwrs ac a dwi yn wirioneddol deimlo bod nhw ar drothwy rhywbeth special oherwydd mae yna grŵp arbennig o chwaraewyr a grŵp arbennig o bobl ifanc yn dod i mewn i gryfhau'r tîm yna. Siwr ymateb gestri o'r chwaraewyr ar ôl i nhw glyfo bod ti'n gadael? Wrth gwrs, Siom. Gan nhw erwydd dwi wedi bod yn rhan o'i bywyd rhyngwladol nhw ar hyd yr amser. Ti'n bod, pan o'n i'n dechrau, oedd bechgyn, megis, Ben Davies, Joe Allen a'r rhain yn dechrau. Babis rhyngwladol oedden nhw. Ti'n bod, a wedyn wrth gwrs efo'r chwaraewyr ifanc, da Harry Wilsons o'r byd mae Dan James ac yn y blaen. Dwi wedi bod yn rhan o'i bywyd rhyngwladol nhw ers oedden nhw'n 10 oed. Felly, yn naturiol, ti'n bod, mae yna berthynas arbennig yna. Ond, ti'n bod, mae chwaraewyr pêl-droed yn gorfod bod yn tough os leci di, yn gorfod bownsio nôl, yn gorfod ymateb i unrhyw sefyllfa ac yn y blaen. Ac maen nhw'n siŵr o wneud hynny. Rwan, 5 gêm anodd o'i blaenau nhw yn y misoedd nesaf yma. Ond 5 gêm y gall nhw ennill. Ti'n bod, ac wedyn, da ni ar drothwy rhywbeth special unwaith eto. Felly, just edrych ymlaen i'w gwylio nhw. Mi fyddai'n methu. Munud mae'r dyddiad yn dod wrth gwrs a mae'r garfan yn dod at ei gilydd. Mi fyddai'n methu pob eiliad. Ond, fe rhaid just gweld sut fyddai'n ymdopi. Mae gen i sialans arall omlaen i. Mae'n bwysig mod i hefyd fel bod y chwaraewyr. Mae'n bwysig bod y chwaraewyr yn symud yn ei blaenau yma yng Nghymru. Mae'n bwysig mod i'n symud ymlaen ac yn canolbwyntio ar yr hers gen i omlaen. Os awn ni nôl, wedi reit i ddechrau dyrfa di dy Cymru, ti'n newydd sôn oedd ti, Joe Allen, Ben Davies, oedd y chwaraewyr yn ifanc iawn. Nes ti fyth meddwl bydde ti a tîm Cymru yn cyflawni beth i chi wedi yn y 10 mlynedd? Wel, ti'n trio creu cynllun. Ac wedyn, wrth gwrs, ti'n canolbwyntio ar y broses yna. Ti byth yn gwybod yn iawn lle mae hwnna'n mynd i arwain tuag ato fo, a pa lwyddiant neu ddim ti'n mynd i gael, ond ti'n rhoi cynllun mewn lle. Ac yn gobeithio wedyn bod chi'n cael y cyfle i wireddu hynny. Ac wrth gwrs, mewn y byd pêl-droed, ti'n bod, dyddi yma, mae 9 wythnos yn amser hir, heb sôn am 9 mlynedd. Felly, dwi wedi cael run go dda efo'r tîm cenedlaethol. Ac da ni wedi gallu adeiladu rhywbeth a gadael sylfaen sydd yn mynd i fod yn amflynyddodd. Ond ti byth yn gwybod yn iawn pan ti'n dechrau, ti'n bod be mae'n mynd i arwain tuag at. Ond wrth gwrs, dwi'n meddwl sa neb wedi gallu breuddwydio am be wnaethon ni gyflawni. Ond yr un mor bwysig oedd sicrhau fod ni yn parhau fod yn gystadleuol. Ti'n bod, mor gret oedd yr Euros, ti'n bod, mae yna rei o'r gemau eraill yn sefyll allan mwy. Colli o 6-1 erbyn Serbia, colli yn erbyn Werddon a dim mynd drwad i'r gemau a'r gyfle yn y campaign dwytha. Y gemau ti'n golli yn anffodus. Ti'n gofio fwyaf. A hynna sy'n brifo ar hynna sa chdi'n licio gael yn ôl. Ond drwad o thro, pan ti'n sbio ar y cyfan, yna, ti'n bod, a mi gafon ni'r amserodd mwyaf calad allai di ddychmygu. Ti'n bod, gafon ni tragedy o golli Gary Speed, gafon ni amser anodd ar adegau sydd yn mynd tu hwnt i bêl-droed. Ti'n bod, colli gema, mae rhywun yn gallu delio fe hynna, gwneud rhywbeth amdano ar y cael bêl-droed, ond pan ti'n colli person special ac yn y blaen fel yna, mae o'n brofiad hollol wahanol ac yn brofiad anodd tu hwnt. Felly, yn ystod y blynyddoedd yna, mi o'n gyfnodau anodd iawn, ond wrth gwrs, ar adegau eraill, mae yna gyfnodau anhygol wedi bod, ond dyna di'r daith am hynny. Ac, pan ti'n sbio nôl, fel o'n i'n deud, cyfnodau anodd, a chyfnodau anhygol yn rhan o'r daith yna.
Just pa mor brwd i ti o'r gwaith i ti wedi wneud? Ie, wrth gwrs, hynod o brawd. Ond allwn ni ddim bod wedi cyflawni dim byd yn ddim un rhan o'n rhaglen heb y bobl eraill o'n nghwmpas i. Ti'n bod y staff, bobl dwi wedi cydweithio hefo nhw, dros Gymru gyfan, gwirfoddolwyr ac yn y blaen sydd wedi gwireddu pethau. Ac wrth gwrs, efo'r tîm cenedlaethol yr un fath. Felly, ti'n bod rhan o'r broses yna dwi wedi bod. A dwi wedi mwynhau bod yn rhan ohono fo wrth reswm. Ond y prawf mwyaf i'n ngwaith i fydd faint ohono fo fydd yn cario ymlaen. Os ydy pethau'n disgyn a ddim yn parhau i lwyddo yn unrhyw un o'r rhaglenni yna'r gwaith dwi wedi bod ynghlwm â fo, yna mae hynna'n mynd i fod yn rhywbeth negatif i mi, oherwydd mae hynny'n golygu mod i heb adael y sylfaeni angenrheidiol i fod yn adeiladu arnyn nhw. Felly, os ydy bob dim yn mynd o nerth i nerth, yna dyna di'r mae'n prawf mwyaf. Os ydy hynny'n digwydd, yna mae hynny'n golygu mod i wedi rhoi pethau mewn lle fel fod eraill yn gallu dod i mewn ac adeiladu arnyn nhw. Felly, dyna di'r gobaith. Petai pethau, felly yn mynd bach yn y gyddol, bydde ti'n dod nôl i siapo nhw lan eto? Wel, mae rhaid mi ddeud fod rhan o'n mreiddwyd ydy rhyw ddiwrnod ti'n bod gallu dod yn ôl i'r tîm cenedlaethol. Mewn amser i ddod pwy o wyr. Fel o'n i'n deud, da ni'n gwybod beth sydd rownd y gongol yn y byd pel-droed. Ond swn i'n licio meddwl mewn amser i ddod, a bydd na gyfle eto. Ac yn sicr, ti'n bod, mi fyswn i'n edrych ymlaen tuag at hynny. Ond pwy o wyr, pryd ac os wnaethon ni ddigwydd, mae yna nifer o reolwyr arbennig o dda sydd yn Cymru allan yna, sydd yn awyddus iawn i gael cyfle. Dwi wedi cael cyfle arbennig ac wedi mwynhau bob eiliad a wedi gwneud y gorau yng ngallu i fod yn helpu. Os daw y cyfle eto mewn blynyddoedd i ddod, yna wrth gwrs fyswn i'r Cymro hapusa mewn bodolaeth, ond gan i weld mewn amser. Fi'n siŵr bydd y drws wastad ar agor i ti, Osian, so sa'n credu bod hwnna'n broblem. Ti newydd sôn am y bobl i ti wedi gweithio trwy dyrfa di Cymru. Allai ddychmygu bod lot o gymeriadau arbennig dy'r tîm fyd. Pwy yw'r y bobl i ti wedi joio gweithio dy? Pwy sydd wedi neud i ti wenu bob dydd? Amryw. Pan ti'n sbio ar y chwaraewyr, wrth gwrs, mae'n gallu edrych ddim llawer pellach na Joel Edley a Wayne Hennessy. Ti'n bod yn gymeriadau efo'i gilydd. Ond y peth mwyaf am y chwaraewyr oedd, pa mor hapus oedden nhw pan ni'n dod at yn gilydd yn wirioneddol yn edrych ymlaen i ddod at ei gilydd, oherwydd oedden ni'n meddwl ar un amser na ffrindiau ddyn nhw, ond fel nath Gareth Bale ddeud, nifer o weithiau bod nhw fwy fel brodyr y dyddiau yma. A dyna mae wedi bod, a dwi'n mynd i fethu'r gymdeithas yna a gweld yr hogiau'n ymgynnull a pa mor hapus ydyn nhw i fod efo'i gilydd. A dim felly oedd i pan oedden ni ddechrau. Oedd o'n rhywbeth oedd rhaid ni greu. Yn y dechrau, troedd chwaraewyr efallai ddim eisiau troi fyny. Gwna nhw rhyw anaf bach, oedden nhw ddim yn troi fyny. Ac yn y blaen, o rhaid ni greu hwnna. Ac ar ei sbyd, wrth gwrs, reit yn ei chanol i yn creu y gymdeithas yna i'r chwaraewyr. A mae pobl yn meddwl, mae hein wedi tyfu fyny hefo'i gilydd, a dyna pam maen nhw wedi gwneud mor dda ac yn y blaen. Ond oedd rhaid i ni greu yr environment yna i'r chwaraewyr. Drwy ddod â comedians i mewn, i gael nhw chwerthu'n dros fwyd ac yn y blaen. Dod â magicians i mewn, mwyn iddyn nhw fod yn mwynhau bod yna. Roed comedi i fyny ar y sgrin yn ystod pryda bwyd ac yn y blaen, mwyn gael nhw i chwerthu'n, mwyn iddyn nhw gael nhw i fwynhau, mwyn iddyn nhw ddechrau cymdeithasu, mwyn iddyn nhw ddechrau siarad efo'i gilydd rownd byrda bwyd. Dyna be oedd gynnon ni ar y dechrau. A rwan, da ni'n methu cael nhw oddi wrth y byrda bwyd i fynd at y masseurs ac i gael eu triniaeth ac yn y blaen, oherwydd mae cymdeithasu nhw bellach yn mynd ymlaen am oriau. Ond mae pob meddwl bod hwnna'n rhywbeth naturiol i'r hogiau, ond toedd o ddim rhywbeth nath ni greu oedd o. Ac ar rwan, wrth gwrs, fel o'n i'n deud, mae'r mwynhad maen nhw'n gael o ymgynnull. A mae hynna wedi cael ei arddangos wedyn ar y cae. Ac
Felly, y math yna bethau sydd rhoi gwen ar yngwyneb i fod ni wedi gallu creu rhywbeth special. Ac rwan, wrth gwrs, mae'r hogiau ifanc sy'n dod i mewn. Da ni'n gorfod gwneud y math yna bethau hefo nhw. Efo'r tîm cyntaf, blynyddoedd yn ôl, o rhaid i ni gael sesiynau lle oedden nhw'n dysgu'r anthem genedlaethol a canu hefo'i gilydd a gorfod ymarfer hefo darn o bapur. Bellach, wrth gwrs, mae'r hogiau sy'n dod i mewn rwan wedi bod yn gwneud hynna am 10 mlynedd. Felly, dydy o'n rhywbeth da ni'n gorfod i ddysgu ar lefel y tîm cyntaf, oherwydd mae gynnon ni athroniaeth sydd yn mynd o pryd maen nhw'n ymuno hefo ni'n 10 oed, reit drwad i'r tîm cyntaf. Felly, tra da ni'n gorfod gweithio'n galad efo'r tîm cyntaf yn fyma, tu ôl i'r llenni yn ystod y 10 dwytha, da ni wedi bod yn gweithio'n galad i ddarparu yr hogiau ifanc yma. Felly, pan maen nhw'n dod i mewn i'r tîm cyntaf, mae o'n rhywbeth naturiol. Maen nhw wedi bod yn mwynhau cymdeithasu, ymgynnull ac yn y blaen am 10 mlynedd. Felly, mae gweld ôl y gwaith yna yn cael ei arddangos ar y cae, a goddi ar y cae yn wefr, wrth gwrs. Wel, mae fe'n gweud lot am y fath o wyrgylch i ti a'r staff ti creu. Fi'n cofio yn amlwg pan oedd y straeon i gyd am Gareth Bale a pethau ddim yn mynd yn dda iddo fe yn Real Madrid. Lot o gefnogwyr Cymru yn gweud, y peth gorau sy'n eisiau fe wneud yw mynd nôl i Gymru, i fod dy'r boys, i fod dau ffrindiau fe, a bod yna fel i ryw raddau yn fath o therapi iddo fe. Breuddwyd y hogiau'r tîm cyntaf oedd bod Gareth yn prynu clwb yng Nghymru a bod chwaraewyr Cymru i gyd yn dod at ei gilydd a chwarae'r clwb yna, mynd â'r clwb yna o wylodion system Cymru i mewn i'r uwch gyngrair yn Lloegr a bod tîm Cymru yn chwarae yn yr uwch gyngrair. Dyna be oedd ei breuddwyd nhw. Os nhw eisiau aros efo'i gilydd a chwarae efo'i gilydd bob wythnos. Dyna ddim wedi digwydd hyd yn hyn, ond mae hynna'n dangos, fel ti'n sôn am, yr awyrgylch special yna sydd wedi bodoli am flynyddoedd bellach. Yn amlwg un testyn mawr haf yma, Mr Gareth Bale, mae lot o straeon wedi bod amdano i sefyllfa fe yn Real Madrid. Wnaethon ni weld y fideo fe'n dod off yr awyren mas yn Shanghai, yn China. Be wneud i o'r sefyllfa? Mae'n sefyllfa anodd i Gareth oherwydd yr unig beth mae Gareth eisiau gwneud ydy mwynhau i bêl-droed. Ac yn anffodus ar y funud ydy pethau ddim yn edrych yn gret iddo fo yn Real Madrid. Ond am amser mae wedi gael yna, ti'n bod un o'r clybiau mwyaf yn y byd, chydig iawn o Brydeinwyr, heb sôn am Gymru, sydd wedi chwarae dramor ac wedi bod yn llwyddiant. Mae wedi bod yn llwyddiant ysgubol. Ti'n bod i ennill 4 Champions League, goliau, mae wedi sgorio dros 100 o goliau un o'r clybiau mwyaf yn y byd. Fydd o'n mynd lawr yn y llyfrau hanes fel un o'r goreuon. Yn sicr un o'r Cymru gorau erioed. Ac wrth gwrs, mewn clwb fel yna, mae yna gymaint o wleidyddiaeth yn bodoli. Yna mae'n amser eitha anodd iddo fo. Efo hynny, yr un peth dwi'n wybod am Gareth ydy, os ydy o'n hapus, yna ti'n cael o'r i ora. Os ydy o'n hapus oddi ar y cae, ti'n cael y gorau ohono fo ar y cae. Ac yn sicr dyna beth da ni wedi weld efo Cymru. A dyna'r unig ddymuniad sgyn i ydy fod o'n ffendio rwla lle mae o'n hapus, ac yn ffendio rwla lle mae'r cariad yna tuag ato fo yn angerddol, oherwydd pan ti'n cael hynny, yna ti'n cael Gareth ar ei ora, pan ti'n cael Gareth ar ei ora, ti'n cael chwaraewr special iawn. Felly, mae'n dod i flynyddoedd ola i yrfa rwan, 4-5 mlynedd nesaf yma. Ac mae'n bwysig bod o'n ffendio rwla lle mae'r cariad yna tuag ato fo yn 100%. Ac mae'n heiddi hynny. A mi wela ni eto lot o gyfnodau special ganddo fo. Ac yr un peth, dwi'n gwybod pa mor angerddol ydi o am chwarae dros Gymru. Ac fysai'n neis gael i o leia un tournament mawr, bod o'n Euros neu Cwpan y Byd. Mi fysai'n gret cael Gareth ar y llwyfan yna unwaith eto. Felly dyna di'r gobaith, a bod o unwaith eto yn chwarae ar y cae efo gwen ar ei wyneb. Ti di sôn yn barod yn yr sgwrs am bobl felly'n trial darllen rhwng y llinellau pan maen nhw ddim yn gwybod y sefyllfa cyfan. Ond o ran perthynas Bale a Zidane, beth i ti di wneud o felly'r pethau sydd wedi bod yn y wasg? Dydw i'n hollol siŵr oherwydd mae yna gymaint o wleidyddiaeth yng nghlwb Real Madrid. So dydw i'n hollol siŵr beth sydd yn ymlaen rhwng y ddau.
i fod yn onest, dwi'n meddwl na dim ond y ddau sydd yn gwybod. Ag wrth gwrs, maen nhw'n trio arwyddo chwaraewyr newydd ac yn trio newid trywydd, ac i wneud hynny wrth gwrs, maen nhw eisiau rhyddhau cyflog Gareth mwyn cyflogi chwaraewr arall ac yn y blaen. Dyna di natur pêl-droed. Ond dwi'n meddwl bod yna ddim byd mawr rhwng y ddau. O'n i bai bod, fel rheolwr, ti'n gwneud penderfyniadau, pwy ti isio, pwy sy'n dy gynllun di, sut ti isio chwarae ac yn y blaen. A weithiau mae dy wyneb di'n ffitio, a weithiau dy wyneb di ddim. Ac mae'n ymddangos efallai bod na, mi fydd na restr lu o reolwyr fysa'n dymuno cael Gareth yn ei tîm. Felly, amser a ddengis, ond fel o'n i'n deud, yr unig beth sydd yn bwysig i mi ydy gweld Gareth yn mwynhau i bêl-droed unwaith eto. Yn edrych mlaen nawr i'r benod newydd yma o dan gigs, mae wedi rhyw flwyddyn di bod nawr. Fel i ti'n gweld pethau yn mynd nawr bod ti wedi gadael, ti'n gweld dyfodol disgler iawn i gigs ar tîm? Dim cwestiwn. Mae bob dim yn ei le. Mae'r ffin mor dena rhwng llwyddiant a methiant. A da ni reit ar y ffin yna, mae'r ar y trywydd cywir yn sicr. A dim ond y pethau bach yna sydd angen i gweithio arnyn nhw. Gymaint o chwaraewyr ifanc. Oedden ni'n ymwybodol pan oedd Ryan yn cymryd drosodd bod hwn yn mynd i fod yn gyfnod lle oedden ni'n adeiladu tîm newydd. Y genedlaeth ifanc yn dod drwad. Rhai o'r chwaraewyr hyn yn dechrau dod i ddiwedd i gyrfaoedd, ond hefo digon i'w gynnig i helpu datblygu'r rhai ifanc hefyd. Felly, oedd e'n mynd i fod yn gyfnod lle oedd yna ail adeiladu yn bodoli. A dyna lle da ni ar hyn o bryd. Ond da ni lot pellach lawr y lein rwan nag oeddan ni hefo'r tîm special yr Euros. Oherwydd, pan oedden ni'n 2013, pan oedden ni'n di chwarae Croatia yn colli o 2 gol i ddim. Oedden ni'n colli o 2 gol i ddim ac a dipyn o gweir pêl-droed. Ond pan oedden ni'n chwarae efo'r tîm newydd yma'r hogiau ifanc yn Croatia yn ddiweddar, oedden ni'n golli o 2 gol i 1, oedden ni siomedig fan ni bennill y gêm sôn am gael gêm gyfartal, oherwydd y cyfleoedd oedden ni wedi greu. A oedden ni'n mynd agos i greu cyfle yn 2013. Felly, bod ni wedi bod yn ail adeiladu, da ni ddim wedi bod yn gorfod adeiladu a mynd lawr i'r gwaelod. Da ni wedi bod yn gystadleuol tra'n ail adeiladu. Chwarae'r gemau fel gem gyfartal yn erbyn Mexico, efo 4 yn y cefn o Ben Davies, Conor Roberts, Tom Lockyer a Chris Mepham. Chydig iawn o gapiau rhyngwladol. So, chi'n tynnu ben allan o dim bron. A dim ildio gol yn erbyn Mexico yn Los Angeles blwyddyn yn ôl. Ac wedyn, efo'r chwaraewyr ifanc yma wedi bod yn gystadleuol ar hyd y ffordd. Felly, da ni ddim wedi gorfod mynd rhy isel i fod yn ail adeiladu oherwydd safon o chwaraewyr sydd wedi dod i mewn. Felly, da ni bron iawn yna. Bron iawn. A mae'r ffin mor dena. Ond wrth gwrs, tra ti'n ail adeiladu a pan wyt ti'n dod â chwaraewyr ifanc i mewn ac maen nhw angen y profiad rhyngwladol yna, mae'n cymryd chydig bach o amser. Ac dyna yr unig beth sydd ei angen ar y funud ydy bod nhw yn cael y profiad yna. A dechrau wedyn dod â yr consistency yna i mewn i'w chwarae. Sydd yn anodd iawn i'w gael pan wyt ti'n dod â lot o chwaraewyr ifanc i mewn hefo'i gilydd. Ond da ni bron iawn yna. Sam cwestiwn am hynny. Ac a fydd o ddigon buan ar gyfer y 5 gêm nesaf yma, amser a ddengis. Ond yn sicr, mae'r ffordd mae'r chwaraewyr wedi ymateb. Y ffordd mae Ryan ddim yn dod o'i chwmpas i yn golygu bod ni'n agos iawn i fod yn dechrau cyfnod eraidd arall. Felly, dyna pam, i mi yn bersonol, oedd o'n neud yn benderfyniad eithriadol o anodd oherwydd dwi'n gwybod beth ar y gorwel a da ni bron iawn yna. Ti wedi sôn am y chwaraewyr ifanc yna. Os unrhyw chwaraewyr yn y system ifanc sydd felly heb dorri mewn i'r tîm cynta eto, dylse cefnogwyr Cymru fod yn cadw llygad mas amdano unrhyw enwau disgled yn y dyfodol? Oes ma yna. Dwi wastad yn gyndyn o fod yn enwi chwaraewyr i ddod i mewn, ond oedden ni'n gwybod wrth gwrs
bod yr rhain i gyd yn mynd i ddod i mewn, dy Tyler Roberts, dy Dan James, dy Ben Woodburns, dy Matty Smiths o'r byd yma, oherwydd rhain oedd y tîm oedd yn ennill y Victory Shield, rhywbeth oedd ni heb wneud am ddegawda. Ac yn curo tîmau fel Ffrainc ac yn y blaen, felly ddyn nhw wedi arfer curo gemau rhyngwladol, yn erbyn tîmau mawr cyn dod i mewn i'r tîm cyntaf. Ond eisiau menwi neb bryd hynny, a dwi ddim yn mynd i wneud rwan oherwydd pan ti'n datblygu talentau ifanc, y peth dwytha ti eisiau wneud ydy roi disgwyliadau mawr ar y chwaraewyr, oherwydd dim dyna di'r ffordd gywir o fod yn datblygu chwaraewyr ifanc. Yr un peth sy'n sicr ydy, mae yna restr ohonyn nhw, dim un y ddau. Mae yna restr o chwaraewyr ar hyn o bryd sydd yn dangos potensial a thalant i fod yn dod drwad. Wrth gwrs, mae'n cymryd mwy na hynny. Ac oherwydd hynny, amser a ddengis yn y flwyddyn 2 nesaf, sut maen nhw'n ymdopi hefo'r pwysau yna, efo'r disgwyliadau yna, sut maen nhw'n datblygu talent, nid yn unig ar y cae, ond addi ar y cae. Ac os wneith nhw hynny, yr un mor llwyddiannus a'r hogei ifanc sydd wedi dod drwad, yna, wrth gwrs, mae'n golygu fod y dyfodol yn ddisglair iawn, ond ia, da ni'n obeithiol iawn dros nifer ohonyn nhw. Ond mae lot ohono fo i lawr i'r hogiau hunain ynglyn â sut maen nhw'n mynd o'i chwmpas i yn y blynyddoedd nesaf yma. Ond yn sicr, mae'r tîmau iau yn dangos yn barod fod na dalent yna. Ac rwy'n edrych ymlaen i weld hynny. Yn yn rôl fel is-reolwr Cymru, roedd bob dim i wneud efo heddiw a cael canlyniadau heddiw. Yn yn rôl fel cyfarwyddwr technegol, y rôl yna ydy darparu ar gyfer y 10 mlynedd nesaf. Da ni wedi dod â cenedlaeth ifanc drwad rwan i ymuno o'r tîm cyntaf. Ac da ni'n hefyd yn hynod o gyffroes am y degawd nesaf hefyd, oherwydd y gwaith caled sydd wedi cael ei wneud gan amryw o bobl i sicrhau fod y genedlaeth nesaf yn dilyn yr genedlaeth ifanc yma sy'n y tîm cyntaf. Ie, i ni'n gwybod am dy waith ti gyda'r chwaraewyr ifanc, ond fyd hyfforddwyr. Ti wedi wario rôl mawr, rai o enwau fwyaf byd pêl-drod, Fiera, Michael Atlético, ti Ariodri. Ti'n gallu sôn bach am dy waith ti gyda nhw? Ia, wrth gwrs, un o'r pethau ddyn ni eisiau wneud pan nes i ddechrau, oedd creu y culture yna yng Nghymru, bod pobl isio datblygu sgiliau hyfforddi, isio dod i gyrsiau hyfforddi, mwynhau hynny, ac yn elwa o hynny, ac o ganlyniad i hynny, codi safon yr hyfforddi ar sawl lefel yng Nghymru, fel yn yr uwch gyngrair enghraifft. Felly, da ni wedi gweld hynny'n digwydd. Mae safon yr hyfforddi yn yr uwch gyngrair rwan yn eithriadol o uchel. Ac mae hynny, wrth gwrs, yn rhoi boddhad enfawr i mi. A un o'r ffyrdd da ni wedi llwyddo i wneud hynny, di oherwydd bod ni wedi codi safon yr hyfforddi o'r hyfforddwyr, ydy fod gweddillion y byd hyfforddi o bob rhan o'r byd wedi penderfynu dod i Gymru mwyn cael yr un addysg. Ac wrth wneud hynny, da ni wedi llwyddo i fod yn, fel ych chi'n sôn, am rai o ser mawr y byd pêl-droed, rhai sydd wedi ennill cwpan y byd a bob dim arall. Fod yr rhain yn dod i'n cyrsiau ni, ac oherwydd hynny, yn trafod ac yn rwbio ysgwydda hefo'n hyfforddwyr ni yma yng Nghymru. Sydd y ffordd orau'n hyfforddwyr ni fod yn codi i lefel, oherwydd bod nhw'n gallu cymharu, bod nhw'n gallu trafod ac yn y blaen hefo'r mawrion yma, sydd ddim ond yn mynd i helpu'n hyfforddwyr ni. Felly, y prif reswm am drio cael codi'r safon oedd mwyn sicrhau fod gynnon ni rhywbeth yng Nghymru, dda ni'n eithriadol o falch ohono fo. Ond ar yr un pryd wedyn fod hynna'n mynd i elwa y byd pêl-droed yng Nghymru yn y fforddwyr ni. A dyna yn sgil hynny sydd wedi digwydd, ac felly dyna pam mae gynnon ni hyfforddwyr lot gwell rwan sydd yn Gymru, sydd yn uwch gyngrair ni a thu allan i Gymru, ac wrth gwrs da ni eisiau hynny barhau. Felly wrth gwrs roedd boddhad enfawr i mi unwaith eto fod gynnon ni y math yma o chwaraewyr a fforddwyr
yn dod i Gymru fach i gael ei haddysg. Felly dwi'n meddwl fod hwnna'n rhywbeth y gall Cymru gyfan fod yn eithriadol o falch ohono fo. Nath Thierry Henry pigo lan yn rhyw eira Cymraeg tra yma. Diolch, yn dweud diolch, dim problem. Ie, oedd. A maen nhw gyd, ti'n bod, yn dod yn ôl, dyna di'r unwaith eto. A mae'n prawf i mi, na pan nhw'n gorffan eu haddysg yma, fod nhw'n dod yn ôl. Oedd Patrick Vieira drosodd yn yr ha i fod yn siarad yn yr gynhadledd hyfforddi i un hyfforddwyr ni. 250 o fforddwyr o Gymru yn dod i'r gynhadledd a Patrick Vieira yn fflio i mewn o Ffrainc am 2 ddiwrnod, dod i mewn i fod yn rhannu y profiadau fo hefo nhw. Yn ddi-dal, yn talu am ei fflait ei hun, a'i gostau hun, mwyn dod yn ôl a rhoi rhywbeth yn ôl i bêl-droed yng Nghymru. Felly mae hynna yn deud cyfrola am be maen nhw'n deimlo, maen nhw wedi cael ganddo ni yma yng Nghymru, a faint maen nhw eisiau rhoi yn ôl i bêl-droed yng Nghymru. Sicr yn amazing. Fi'n jealous bod ti wedi gweithio dy Michael Arteta. Fi'n credu bod e'n ffab. Gwallt gorau i fi wedi Mae rai bod o'n rhoi lliw yn y fod, dyna beth dwi ddeithio fo pryd bynnag. Osian, ni'n dechrau redeg mas amser. Fi'n mynd i roi ti ar y spot tyma bach nawr, achos i ti yn nabod chwaraewyr Cymru yn well na unrhyw un arall. So, i fi moyn i ti enwi starting 11 gorau ti, ond o unrhyw gyfnod. So, mae tîm dy fi, a wedyn mae tîm dy ti. So, ti bo'n i fi fy gyda. Go on then, go on. Right, so dy fi mae Neville Southall yn gol. Gone for a 3 at the back o Mel Charles, Ashley Williams, Ben Davies. Felly fawch o thîm a Swans. Dy tîm Cymru fi, felly. A wedyn, Gary Speed, Aaron Ramsey, Terry Oreth, Bale a Giggs. A wedyn, John Charles a John Toshak up front. Dim yn drwg o gwbl. Da iawn chdi. Mae well na'n hi mi, mae'n siwr. Ti di roi fi ar y spot, mae rai mi ddeud. So, sa rai fi gytuno fo chdi o ran gol geidwad neith wen ddim diolch i mi. Ond ia, yn ei gyfnod, ti'n bod y gorau yn y byd ar un amser. Southall, felly, ti'n bod, fysa rai chdi ddeud hynny, mae'n debyg. Ond, mae'n anodd iawn i mi beidio dewis yn chwaraewyr i os leci di. Fyswn ni'n rhoi Kevin Ratcliffe efo Ashley Williams yng nghanol, dwi'n mynd am 4 yn y cefn. Mae'n debyg. Mae rhaid i mi rhoi Chris Gunter i mewn yn fel cefnwr de, oherwydd be mae wedi gwneud dros di wlad. Cefnwr chwyth. Anodd iawn. Hanner bob un i Neil ac Ben. Briliant. Canol Cai, sy'n ni'n cytuno fo Gary Speed yna. Mae rhaid i Aaron Ramsey fod yna. A mae rhaid i Joe Allen fod yna i mi. So, dyna y 3 yna. Yng nghanol Cai, mae'n debyg. Dwi eisiau Joe Ledley yna, jyst oherwydd mae'n bwysig bod o. Mae'n y garfan yn sicr. A dyna di pobl ddim yn sylweddoli am Joe Ledley. Ydy pa mor bwysig ydy, ydy pobl ddim yn sylwi. Oherwydd, diolch yn gwneud yn byd ffantastig. Ond diolch byth yn gwneud yn byd gwirion. A diolch byth yn rhoi y bel i ffwr. A diolch byth yn chwarae yn bell, neu diolch byth yn gwneud rhywbeth spectacular mewn gêm. Ac eto, pan diolch ddim yna, da cynnig ti'n gweld i wertho. A dyna sydd yn bwysig fod ei chwaraewyr, bod nhw'n gallu, y blend yn gywir. Ac pan mae o wedi bod ddim ar gael yn ddiweddar ac yn y blaen, pryd hynny i mi yn bersonol, da ni wedi ffeindio i gollio. Ac oedd o mor bwysig i ni. Felly, dwi'n gyndyn o beidio chwarae Joe, ond mae'n dod ar y cae. Dwi wedi garantio hynna iddo fo. A wedyn, wrth gwrs, mae'n rhaid chdi roi Gareth yna. Wedyn, 2 flaenwr arall. Rushi i sgorio'r goliau. A wedyn, dwi'n meddwl, dwi eisiau rhoi Craig i mewn, oherwydd fod i'r un gorau dwi roed wedi weithio hefo o ran ymarfer a gosod safon. A pan nath
hogiau ifanc fel Aaron a Gareth a'r rhain ddod i mewn i'r tîm cyntaf. Ti'n bod, fo Craig oedd yn gosod y bar, fo oedd yn sicrhau fod pawb yn ymarfer ar y lefel proffesiynol yna, gwneud bob dim o'r dechrau un i bob sesiwn, sydd yn cnesu fyny, gwneud bob dim yn berffaith oherwydd dyna'i gymeriad o. Ac oedd o mor bwysig i ni ar y cae ymarfer ac yn yr ystafell newid o ran dod o'r chwaraewyr ifanc yma drwad. Felly mae Craig yn lwcus iawn i beidio bod yn y tîm. Ond sa rhaid i mi roi Ryan i mewn. So Ryan, Gareth a Rysi fysa'r 3 blaenwr i mi. So, 3 blaenwr da iawn. dim yn drwg. Mae yna lot o chwaraewyr da ddim yn y tîm yna. Os ydych gofyn i mi fori. Felly fydd o'n dim hollol wahanol. Ond sy'n yn bell o hwnna, dwi'n meddwl. Os ydych ni reit hapus efo'r tîm yna yn mynd allan. Ond, ti'n bod, tîm di hwnna lle ti'n dewis unigolion. Ti'n bod, beth sy'n rhoi mwy o fwynhad i mi ydy efo'r grŵp hynna ganddo ni yn yr Euros, wrth gwrs, bod ni wedi troi unigolion yn dîm, ti'n bod, a seran y tîm oedd y tîm, ti'n bod, ac gymaint o seran ydy Gareth wedi bod, ti'n bod, y peth gorau amdano fo oedd bod o'n chwaraewr i'r tîm gynta, ar yn rhywun fath, ti'n bod, chwaraewyr yma yn fodlon rhoi o'i hunan mwyn y tîm a rhoi y tîm gynta. Ac a dyna, ti'n bod, ydy'r mesur mwyaf, sut ti'n gallu creu tîm allan o grŵp o unigolion. Ac dyna beth yn gret am y tîm yna. Felly, lot o'n nhw efallai ddim yn cael ei mewn yn 11 unigolyn gorau. Ond yn sicr i mi, yn yn amser i, dwi wrth gwrs, o'n i ddim o gwmpas yn 58. Felly, dwi fel Mel Charles a John Charles ac yn y blaen ddim yn hîm i, oherwydd allai ddim i cymharu nhw, os leci di. Ond yn sicr, ti'n bod, i mi, y tîm gorau yn yn amser i. Di'r tîm yr Euros 2016, nid bob un yr unigolyn gorau, ond beth nhw'n rhoi i'r tîm i greu tîm go iawn. Yna oedd yn rhywbeth special iawn. Ti'n newydd dweud o'r tîm cyfan oedd y seren, oedd ffrind y fi yn y doleg ar ôl yr Euros, nath e stico llun o tîm Cymru a'r seren up o fer top y coed yn y doleg. So, mae hwnna'n gweud lot am y fath o dîm oedd yn yr Euros. Wel, os ni wedi dod i ben, just cyn i ni gloi, yn amlwg lot o, wel, rhan fwy o gefnogwyr, pêl-drod Cymru Cymraeg yn gryndo. Beth yw dy neges di i gefnogwyr Cymru? Parhau i fod yr un mor gefnogol. Mae'r chwaraewyr angen y cefnogwyr. Ro'n ni'n rhan o'r cyfnod lle chydig iawn oedd yn dod i wylio'r tîm cenedlaethol. Oedd e'n gallu cyfri faint o gefnogwyr oedd yn dod i'r stadiwm i wylio'r tîm cenedlaethol. Mewn gyrona, oedd e'n gallu enwi nhw hefyd o'n ag un llead. Felly mae'r gwahaniaeth mae'r cefnogwyr wedi wneud. Wedi bod yn rhan o'r daith yna. Taith special ofnadwy. Maen nhw wedi bod yn holl bwysig i be mae'r chwaraewyr wedi allu greu. Parhau efo hynny. Pan ti'n cefnogi Cymru, mae pawb yn dall na dydy ddim yn mynd i fod yn champagne bob wythnos. Mae yna gyfnodau anodd, ond mae'r chwaraewyr ifanc yma rwan angen yr holl gefnogaeth gallen nhw gael. Ac felly parhau efo'r ffydd yna, parhau i gefnogi fel maen nhw, mae'r wal goch wedi bod yn anhygol, ac fysa yna ddim byd wedi cael ei greu. Dwi wedi bod yn sôn am chwaraewyr, dwi wedi bod yn sôn am y tîm, a'r llwyddiant, ond fysa yna ddim o hynna wedi dod i'r gwynab, heb bod y cefnogwyr wedi chwarae'r rhan, a'r wal goch wedi chwarae'r rhan, ac oherwydd hynny, mae'r briodas yna rhwng y chwaraewyr a'r cefnogwyr yn un special iawn, ac mae'n bwysig bod hynna'n parhau. Felly parhau i gefnogi efo'r un angerdd, yr un cariad, ac dwi'n siŵr y bydd yna brofiadau melys iawn yn dod i ffordd nhw yn fuan iawn eto. Osian Roberts, diolch yn fawr am dy gwmni di heddi. A pob lwc mas y Foroco, pryd mae'r swydd yn officially dechrau? Mae di'r cynta. Okay. Yeah.
so unrhyw amser ti eisiau dod am chydig o gwsgws. Diolch am y cynnig. Diolch yn fawr am amser di ac am ddod mewn heddi. Ac wrth gwrs, diolch yn fawr i chi gyd am rando gytre ac wrth gwrs, os ych chi moyn cadw llyged ar bopeth mae Atlético Hansh yn cynhyrchu, wel, i ni ar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, chi'n gwybod y drill. Ond am nawr o fi, a Osian Roberts a pawb o Atlético Hansh, diolch yn fawr am rando a nawn ni weld chi tro nesaf.